Herkese merhaba. İsmim Serkan Yazıcıoğlu. BKM'de Arda Bey'in bahsettiği gibi ilgili fonksiyonlardan sorumlu yönetici olarak çalışıyorum. Sabahtan beri yapılan seanslarda arada adımız geçti. BKM Express yeni ödeme sistemi. Benim bugün size anlatmak istediğim yeni ürünümüz BKM Express kısaca reklam kampanyası ve az önce Arda Bey ile konuştuğumuz internetten yapılan kartlı ödemelerle ilgili bazı sayısal veriler. Az önceki seanslarda ve sabah açılış konuşmasında sevgili Mete'nin belirttiği bir konu var. Yıl 2023, Cumhuriyetimizin kuruluşunun 100. yıl dönümünde aslında kart kuruluşları olarak kendimize seçtiğimiz hedef nakitsiz ödemeler Türkiye hedefine ulaşabilmek. Sektördeki ana oyuncular hepimiz eforumuzu bu yönde kullanmaya gayret ediyoruz. Bu amaçla BKM olarak biz de bankalarımızla birlikte e-ticaret hacmini arttırmak üzere çeşitli hedefler koyduk kendimize. Offline'da yapılan işlemlere baktığınız zaman, sabah Mete yine kısaca değindi ama şu an pazarda 55 milyon adet kredi kartı ve 90 milyon adet banka kartı var. Toplamda bu kadar çok kart olmasına rağmen hala offline dünyanın %70'i nakit olarak gerçekleşiyor. Online tarafa baktığınız ise online dünyanın yapısı gereği yapılan alışverişler kapıda nakit ödemeler dışında tamamına yakını kartlı ödemelerden geçtiği için online'a yapılacak her türlü katkı aslında bizlerin de nakitsiz ödemeler Türkiye hedefine yaklaşmamızı sağlayacak. İşte bu yüzden üye bankalarımız ve e-ticaret sektörünün önde gelen firmalarıyla beraber BKM Express ürünümüzü geliştirdik ve kullanıma sunduk. BKM Express nedir? BKM Express ekranda gördüğünüz ikonu tıklamanız durumunda anlaşmalı iş yerlerinden kart bilginizi paylaşmadan kolay, hızlı ve güvenli alışveriş yapabilmenizi sağlayan bir ödeme sistemi. Aynı zamanda dijital cüzdanımız olan BKM Express'in canlıya aldığımız ilk fonksiyonu. BKM Express'e nasıl üye olunur ve alışveriş nasıl yapılır? Buralara çok kısa değineceğim. BKM Express'e üye olmak için bkmexpress.com.tr'den bir kullanıcı adı ve bir sabit şifrenizi belirlemeniz gerekiyor. Kullanıcı adınız, kullanmayı tercih ettiğiniz mail adresiniz, şifreniz sizin belirlediğiniz. Bundan sonra cüzdanınıza ulaşmak için kullanacağınız sabit şifre. Girmiş olduğunuz mail adresinize bir tane aktivasyon linki geliyor. O linki onaylamanız durumunda üyeliğiniz tamamlanmış oluyor. Üyeliğiniz tamamlandıktan sonra sıradaki adım kartın tanımlanması. Bir önceki seansta PayU'dan Emre Bey bahsetti. İnsanların alışverişlerde kart numarasını kullanmaması ile cüzdana kartını tanımlarken açık bir şekilde kart numarasını paylaşması arasında bir fark olmadığını söyledi. Müşterilerin güvenlik algısı anlamında. BKM Express'e siz cüzdana kartınızı tanımlarken hiçbir zaman kart numaranızın 16 hanesini yazmıyorsunuz. Sadece kart numaranızın ilk 6 hanesini ve son 4 hanesini paylaşıyorsunuz. Aradakiler maskelenmiş olarak size sorulmuyor. Biz ne yapıyoruz? Girmiş olduğunuz o ilk 6 karakter bankalarımızın BİN numarasını tanımladığı için hangi bankaya sorgu için gideceğimizi biliyoruz. Sizden almış olduğumuz kimlik numarası ile de tekil müşteri anlamında ilgili bankadaki sizin bilgi kaydınıza ulaşıyoruz ve o bankada yine kayıtlı olan cep telefonunuza bir konfirmasyon mesajı gönderiyoruz. Cep telefonunuza gelen konfirmasyon mesajını ekrana girdiğiniz takdirde siz istemiş olduğunuz kartı cüzdanınıza tanımlamış oluyorsunuz. Bu kayıt sırasında sizden hiçbir şekilde cep telefonu almıyoruz. Tamamen BİN numarasındaki bankadaki kayıtlı cep telefonu geçerli. Güvenlik aşamasında bir ara unsuru olarak bunu düşünebilirsiniz. Kayıt olduktan sonra alışverişlerinizi anlaşmalı iş yerlerinden yaparken ve alışverişinizi tamamlayıp BKM Express ile öde seçeneğini seçtiğinizde sizin ilk yapmanız gereken sanal cüzdanınıza ulaşmak. Bunun için de kayıt sırasında belirlemiş olduğunuz kullanıcı kodunuzu, ki o sizin e-mail adresiniz, sabit şifrenizi giriyorsunuz ve cüzdanınıza ulaşıyorsunuz. O andan itibaren cüzdanınıza hangi kartları tanımladıysanız istediğiniz karttan
istediğiniz taksit seçeneğini seçerek alışverişinizi bitiriyorsunuz. Alışverişinizi bitirdikten sonra bu sefer yine kayıtlı cep telefonunuza gelen 3D Secure işlemlerinde olduğu gibi dinamik bir şifreyi ekrana girerek alışverişiniz tamamlanmış oluyor. Bütün akış, kayıt ve alışveriş aşamasında bu bahsettiğim parçalardan oluşuyor. Bu anlattıklarımı kısaca özetlersem, biz kart sahibine ne sağlıyoruz? Merchant'lara neyi farklı anlamda sağlıyoruz? Kart sahipleri hiçbir zaman kart numaralarını, CVV güvenlik kodunu ve son kullanma tarihini ne kayıt sırasında ne alışveriş sırasında sisteme girmiyorlar. Kartları yanında olmasalar dahi istedikleri zaman internete ulaşıp cüzdanlarına şifreyle girip ödeme seçeneğini tamamlıyorlar. Kartlarının yanlarında bulunmaları gerekmiyor. Ne ön yüzüne ne arka yüzlerine kesinlikle bakma ihtiyacı hissetmiyorlar. Güvenlik unsuru aslında çok fazla ön plana çıkarmak istediğimiz bir konu değil. Ama 3D Secure geliştikten sonra ve az önceki seansta da konu oldu kişilerdeki güvenlik risk algısı anlamında. Biz burada ne sağlıyoruz? Aslında güvenlikle ilgili 3 tane unsur sağlıyoruz. Bir tanesi, kart bilgilerinizi hiçbir zaman, hiçbir yerde paylaşmanızı istemiyoruz ve size sormuyoruz. İkincisi, sizin bildiğiniz bir unsur olan sabit şifrenizle cüzdana ulaşıyorsunuz ve alışverişinizde ise dinamik şifreyle sahip olduğunuz bir cep telefonuna gelen kodla bitiriyorsunuz. Akış kısaca müşteriler için bu şekilde. Ama yine az önceki Emre Bey, Kemal Bey, Biletix'ten ve gidiyordan Cenk Bey'in konuştuğu gibi taksit dünyasına değinildi. Puan dünyası, loyalty programları bankalar ve müşteriler için çok önemli. Siz bu sistemde normalde vendorlar hangi taksit seçeneklerini sağlıyorlarsa, hangi puan kazanım ya da puan kullanarak alışveriş olanaklarını sunuyorlarsa hepsinden faydalanmaya devam ediyorsunuz. Buradaki tek fark, BKM Express ile ödeme seçeneğini seçtiğinizde istediğiniz kart, taksit, puan kullanım, taksit ertele, artı taksit kampanyasından faydalanmak suretiyle kart numarası yerine üye kodunuzu ve şifrenizi girmekle alışverişinizi bitirmiş oluyorsunuz. İşyerleri için faydaları, işyerleri bir kere artık kart bilgilerini tutmaları gerekmiyor müşterilerinin. İkinci faydası, bankalarla yapmış oldukları POS kullanımı için komisyon ya da blokaj gün anlaşması dışında bu sisteme dahil olduklarından dolayı hiçbir şekilde ek bir ücret ya da komisyon ödemiyorlar. Aynı şekilde kart sahipleri de bu sisteme üye olduklarında herhangi bir fee ödemiyorlar. Bu sistemin oluşan maliyeti, ki bankalar arası kart merkezi kar amaçlı kurulmuş bir kurum değildir. Ödeme sistemlerinin gelişmesi için biz faaliyet gösteriyoruz. Bu ekosistemin maliyeti bankalar tarafından finanse edilmekte. İşlem başına bizim bankalarımız BKM'ye bir bedel ödüyorlar. Hiçbir şekilde kart sahiplerimiz ve merchantlarımızdan ne kayıt sırasında ne işlem sırasında bir bedel almayacağız. Bu bedel almama durumu bazı ortamlarda yanlış anlaşılabiliyor. Bu sanki bir kampanya dönemi, bundan sonra alacakmışız şeklinde sorular olabiliyor. Bu ürün devam ettiği müddetçe merchantlarımıza hiçbir şekilde bir cost yansıtılması söz konusu olmayacak. Merchantlar yine kart sahibinin kazandığı avantajları nasıl kazanıyorsa sunmaya devam edecekler. Taksit erteleme, puan kullanma, puan kazanma fırsatlarını müşterileriyle paylaşacaklar. Farklı bir terminal kullanmaları gerekmiyor. Mevcut sanal postlarını kullanmaya devam ediyorlar. Biz yapmış olduğumuz bir entegrasyonla onları BKM Express üye işleri yapıyoruz. Ekosistemlerinde ciddi bir değişiklik olmuyor. Ve tabii ki görece olarak bu sistemi tercih edecek yeni müşterilerden dolayı daha fazla müşteriye ulaşma şansı veriyor olacağız. Şimdi cüzdan kelimesini ben bugün ilk defa bu kadar sık duymaya başladım ve herhalde bundan sonra sıkça duymaya başlayacağız. Herkes, hepimiz bir sanal cüzdan